שולחן ערוך אורח חיים, סימן קכ"ד, בעזר השם, סימן קכ"ד, סעיף י"ב. העונה אמן לא יגביה קולו יותר מהמברך. די אמן דארף זיין א תשובה, אזוי ווי א שאלה ותשובה. איז ס'קומט נישט אריין אז דו זאלסט עס זאגן שטערקער ווי די מברך. זאגט די משנה ברורה, לא יגביה קולו, משום דכתיב, גדלו לה' איתי ונרוממה שמו יחדיו. און די יחדיו מיינט אז ס'דארף זיין שווה בשווה, אזוי שטייט אין פרי מגדים, איז עס א שאד, דו וואס דו גייסט העכער ווי די בעל תפילה, ביסטו מחסר אין די שבח פון די רבונו של עולם, אז ס'נישט קיין שיינע שבח וואס ס'פעלט אין דעם יחדיו. ונראה, דהוא הדין לענין ברכו וברכת הזימון, גם כן לא יגביה העונה יותר מהמברך, ווייל אלע פון די זאכן גייט אזוי ווי בעל תפילה מיט א ציבור, איז ס'איז שיין און ס'איז ריכטיג און די הלכה אז אזוי דארף עס זיין. עוד נראה. אבער ער לייגט צו זייער א אינטערעסאנטע זאך, דאם כוונתו בהרימו קולו כדי לזרז לעם שיענו גם הם. דאס הייסט אסאך מאל איז דא למשל וואס קיינער האט נישט געהערט די בעל תפילה, ער האט געזאגט אמן אמן, קיינער האט נישט געוואוסט, ער האט יא געהערט ווי די בעל תפילה זאגט, איז ער גיבט אזא שריי אמן יא, דער אמן וואס דו זאגסט העכער איז זיכער העכער ווי די בעל תפילה, והא ראיה דער האט נישט געהערט וואס די בעל תפילה זאגט, איז דעמאלס מעג מען יא, אזוי זאגט דער דעמאלס איז מותר, פארוואס? ווייל דו, דער רעיון איז אז יעצט מאכסטו אז ס'זאל זיין א בעסערע שבח, ווייל דער עולם גייט ענטפערן, נאר פריער האסטו געמאכט דעם שבח ערגער. עיין לקמן בסימן רט"ו סעיף ג', אינטערעסאנטע זאך, דארטן זאגט ער אז מ'מעג אויסלערנען קינדער אז זיי זאלן מאכן ברכות ווי ס'דארף צו זיין, איז הגם אז מ'זאגט ברכות לבטלה, מ'מעג זיי זאגן מיט די אייבערשטער'ס נאמען מיט אלעס, וויבאלד אז מ'דארף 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 זיי אויס צוגעוואוינען, איז הגם אז ס'איז די אייבערשטער'ס נאמען לבטלה, אבער מ'האט עס מתיר געווען לצורך אחרים. מיינט ער מיט דעם צוצושטעלן אז אויב מ'האט מתיר געווען צו זאגן די רבונו של עולם'ס נאמען לבטלה כדי צו אויסלערנען אנדערע לצורך אחרים איז דא אויך אז דו אז דו זאגסט עס כדי די אנדערע זאלן זאגן אמן יהא שמיה רבא איז דאס נישט ווייניגער ווי דעם. ס'איז א קלענערע עבירה צו מגביה זיין קולו יותר מהמברך ווי זאגן די אייבערשטער'ס נאמען לבטלה. אז די משנה ברורה כאילו ווייסט אז פון דארטן האט ער עס געבויט ווייל ס'איז זיין אייגענע חידוש. ועיין שם עוד, דאחר קטנים בני חינוך צריך לענות אמן אחר ברכתן, א וויכטיגע זאך, א קינד מאכט א ברכה איז דער גדול וואס הערט עס דארף זאגן אמן, ואחר שוטה אין לענות אמן, דלאו בר מצוה כלל, ווייל ער גייט קיינמאל נישט צוקומען, איז ער נישט בכלל אין דעם נושא. איז אויב אזוי פאסט נישט צו מאמר זיין די זאכן. ופרי מגדים שכתב אחר חרש ושוטה, אין די פרי מגדים'ס לשון איז משמע אז מען זאל ענטפערן אחר חרש ושוטה. עס הייסט, ער זאגט אז מען זאל נישט ענטפערן אחר חרש ושוטה. זאגט ער שיגרא דלישנא הוא, דחרש המדבר ואינו שומע ודאי חייב הוא במצוות. עס הייסט אזוי, קטן האט מען געלערנט זאגט מען אמן. שוטה נישט. אין פרי מגדים שטייט קטן ענטפערט מען, חרש ושוטה נישט. יעצט חרש האט דער משנה ברורה נישט גערעדט. קטן ענטפערט מען אמן, און שוטה ענטפערט מען נישט אמן. פרי מגדים האט אריינגעלייגט חרש מיט א לייג אריין חרש צוזאמען מיט שוטה, אבער ביידע זאגט מען נישט. אבער ס'קען נישט זיין, פארוואס? ווייל א חרש איז נישט פשוט נישט נוגע, ווייל אויב ער קען רעדן, והא ראיה אז ער האט געמאכט א ברכה, איז ער נישט פון דעם חרש שוטה וקטן וואס די משניות רעדן אלעמאל, ער איז א חרש המדבר ואינו שומע און ער האט דעת, און אויב ער האט דעת איז ער נאך שטערקער ווי א קטן. ער זאגט עס איז שיגרא דלישנא, ס'איז א טעות. ואחר נשים שבירכו על מצות עשה שהזמן גרמא, יוכל לענות אמן, יא, אפילו אז ס'איז דא שיטות אז זיי זאלן בדווקא נישט, א גרויסע מחלוקת ראשונים, כמה פעמים ברענגט תוס' די צוויי שיטות, אבער אויב זיי טוען עס, איז דא דא, ס'איז אזוי ווי א ענין פון רשות, אזוי ווי תוס' זאגט אלעמאל, איז אויב זיי מעגן, אויב אזוי ס'האט א נאמען פון א מצוה, אויב אזוי ענטפערט מען אמן, אויך פון די פרי מגדים. סימן קכ"ה בסייעתא דשמיא דיני קדושה ובו ב' סעיפים, קדושה, מען דארף וויסן די גרויסקייט, קדושה איז דאך אזא גרויסע זאך, און דא שטייט אסאך פון די עניינים פון קדושה. סעיף א', אין הציבור רוממים שליח ציבור נקדישך, די מחבר און די מנהג וואס איז געווען אין מנהג ספרד איז געווען אז די גאנצע ערשטע חלק ביז קדוש זאגט מען נישט, נאר די בעל תפילה זאגט דאס. סיי אויב מען זאגט נקדש און מען זאגט נקדישך, מען זאגט בשום אופן נישט דעם חלק, מען וועט שוין זען די משנה ברורה, היינט פירן מיר זיך נישט אזוי, אבער דאס איז די מחבר, מען זאגט נישט דווקא נישט, אלא שותקין ומכוונין למה שהשליח ציבור אומר עד שמגיע לקדושה, מגיע לקדושה מיינט ער ביז ער קומט אן צו קדוש, ואז עונים הציבור קדוש. זאגט די משנה ברורה, הטעם, וואס איז דא, פארוואס טאר מען זאגן נקדישך, וועמען באדערט דאס? זאגט ער די טעם איז, און דאס איז א מחצית השקל, אז די סיבה איז אזוי, דנתקן, די תקנה פון זאגן קדושה איז אוועקגעשטעלט געווארן ששליח ציבור יאמרנו בשביל הקהל ויהיה שלוחם, דאס איז געווען די נקודה, די וועג ווי אזוי די. ס'הייבט זיך אן נקדישך איז מיט א נון, סיי אויב מ'זאגט נקדש, סיי אויב מ'זאגט נקדישך. מ'זאגט נישט איך גיי זאגן קדושה, מ'זאגט קום לאמיר זאגן קדושה. נקדישך. איז די די צורה פון דער זאך איז אז איינער רופט ארויס צו דעם ציבור אז מ'גייט באלד זאגן קדיש צוזאמען. איז ר' משה פיינשטיין איז מסביר דער מחצית השקל, זאגט ער פשט איז אזוי. ער וויל פארענטפערן, ערשט לאמיר זאגן וואס איז שווער, וואס איז שווער איז, נו נו, איז נקדישך משמע אז איינער רופט צו די אנדערע, אבער וואס טאר מען נישט? דער מחבר זאגט, חס ושלום, מען טאר נישט זאגן נקדישך. וועמען, וואס איז אזא גרויסע פראבלעם? זאגט ר' משה פיינשטיין, קודם כל מסביר זיין וואס די מחצית השקל מיינט צו זאגן. מחצית השקל מיינט צו זאגן אזוי, אלע ווייסן אז ס'איז דא א מהלך אז מען טאר נישט זאגן קדושה נאר בציבור, מען טאר עס נישט זאגן ביחיד. כל דבר שבקדושה מוז זיין עשרה, ס'דארף זיין א מנין. איז אויב אזוי, די מהלך איז אז מ'מאכט די שליח ציבור אז ער איז די שליח, און אויב אזוי ווען ער זאגט עס זאגט ער עס פאר אונז, און נאכדעם ענטפערן מיר קדיש. קומט אויס אז די חלק פון נקדישך איז אויך געזאגט געווארן דורך אלע ווייל מיר האבן אים געמאכט דעם שליח. אויב יעדער איינער וועט זאגן אליינס דעם נקדישך, האט די מחצית השקל געהאלטן אז ס'וועט אויסקומען אז. דא כאילו ס'ווערט געזאגט ביחיד. ס'דארף זיין אז ער רופט אלעמען, און יעצט דער ציבור אויף איינמאל זאגט קדיש. אבער ווען ער איז אנגעקומען צו מחיה המתים, יעצט יעדער איינער זאגט פאר זיך, איך גיי זאגן, איך גיי זאגן. נישט דא. דו דארפסט אז מ'זאל צאמנעמען דעם עולם, און יעצט גייט מען עס זאגן בצירוף, בציבור גייט מען עס זאגן. על כל פנים דאס איז דעם רעיון. וכשגם הציבור אומרים אותו, די משנה ברורה פירט אויס, די מחצית השקל זאגט דאס, אויב די ציבור וועט מיטזאגן נקדישך, איך יקרא השליח ציבור שלוחם, ער הייסט דאך נישט זייער שליח, ווייל יעדער איינער זאגט עס אליין. וכן בקדיש יש ליזהר שלא לומר עם החזן יתגדל, עד אמן יהא שמיה רבא, ווייל ס'גייט מיט דעם זעלבן נוסח, קדיש מוז ווערן געזאגט דורך א ציבור. און די ערשטע חלק דארף זיין כאילו אז דו האסט אים געשיקט אז ער זאגט עס פאר דיר, אז דו זאגסט עס אליין, איז יעדער יחיד זאגט עס אליין. ואפילו יש מנין מלבדו ששומעים ומאזינים לשליח ציבור גם כן אסור. אפילו ס'איז דא א מנין אן דיר וואס הערט וויאזוי ער זאגט יתגדל, ס'העלפט נישט, מ'טאר נישט מיטזאגן יתגדל, כי על כל אחד שבבית הכנסת החיוב לשתוק ולהאזין לשליח ציבור ואחר כך לענות אחריו. דאס הייסט ס'דארף גיין אויף א צורה וואס דער בעל תפילה רעדט צו דיר און דו ענטפערסט אים, און די ציבור צוזאמען איז משבח די רבונו של עולם מיט די אופן פון שבח. ומטעם זה, אפילו אם ירצה ללמוד על ידי הרהור, לאמיר זאגן ער רעדט נישט אויס, ער איז שטיל, רואיג אויפן פלאץ, אבער ער טראכט אין לערנען, ווען דער בעל תפילה זאגט יתגדל, גם כן אסור משעה שמתחיל החזן לקדש, וכן בקדיש, ביי אלע חלקים, פארוואס? ווייל דא דארף זיין א חלק פון דעם. אם לא, אם לא, בשעה שהחזן מאריך בניגון, ולא בשעה שמחתך האותיות, אז אמאל איז דא וואס בעל תפילה צוזינגט זיך, דעמאלטס איז דא א היתר, איז אין הגהות יש נוחלין וואס די טאטע פון די של"ה הקדוש, ער ברענגט דארטן אז ווען די בעל תפילה זינגט, דעמאלטס מעגסטו טראכטן און לערנען, ווייל ס'איז נישט ראוי צו מבטל זיין פון די הייליגע הייליגע תורה און הערן סתם ניגונים וואס איינער וואס האט נישט וואס צו טון, וואס גייט גארנישט העלפן, ער דריקט זיך אויס זייער שארף, זעט אויס ס'איז געווען פארווייטיגט, ס'איז געווען עפעס אזא פוסטע בעל תפילה וואס האט געמיינט זיך מיט זיין קול און נישט דער רבונו של עולם. זאגט ער, קענסט מעגסט טראכטן און לערנען, אבער נישט ביי די ביי די ווערטער, ביי די ווערטער מוזטו זיין צוזאמען, אלע זאגן עס צוזאמען. יא. זאגט ווייטער די משנה ברורה. איז דאס איז געווען דעם רעיון פון די מחבר אז מ'זאל נישט מיטזאגן. זאגט ער ווייטער. ואינו נקרא קדושה אלא נעריצך. יעצט וואס ער וויל דא ווייטער זאגן איז, אז פריער האט מען מיט דעם ערשטן יסוד פון די מחבר משנה ברורה האט מען מחדש געווען, אז נישט די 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 דין פון זאגן צען צוזאמען הייבט זיך נישט אן ביי קדוש, נעריצך מוז אויך געזאגט געווארן אויף א צורה מסוימת, פארדעם דארפסטו זיך איינהערן ווי ער זאגט דאס. יעצט כאמור מיר פירן זיך נישט אזוי לאמיר צואווארטן, אבער די רעיון איז געווען אז נעריצך איז א חלק פון דעם, יעצט זאגט ער אז שבת ווען מען לייגט צו נאך שטיקלעך, חוץ פון קדוש מיט ברוך מיט הוא אלוקינו הוא אבינו די אלע זאכן, דאס איז נישט דאס האט נישט אזא גרויסע אזא גרויסע דרגה פון קדושה אז ס'דארף האבן צען צוזאמען מיט א סיסטעם דארפסט הערן די בעל תפילה, דאס גייט ער יעצט זאגן, הגם אז נעריצך איז יא, די ערשטע חלק איז ממש חמור, אבער ואינו נקרא קדושה אלא נעריצך. זאגט ער הוא למנהג ספרד שאומרים כן בכל תפילת שחרית, וכן האשכנזים שאומרים נקדש, זאגט ער דער חלק איז קדושה, און לעומתם, און ובדברי, אבל שאר הנוסח שמוסיפין בשבת אינו בכלל קדושה, דאס וואס מ'לייגט צו ואינו צורך להאזין אחר החזן בזה. וכן המנהג כהיום, שאומרים זה קודם החזן, און ער זאגט עס נאך דיר, דארפסט נישט הערן ווי אזוי ער זאגט עס. וכן מותר ללמוד אז על ידי הרהור. כן כתב המגן אברהם בשם הגהות יש נוחלין. יא, די די גאנצע שטיקעלע קומט פון דארטן. ווייטער. אבל כמה אחרונים סוברים דאפילו ימלוך גם כן אינו מעיקר הקדושה, וכל שכן לאימתן וכו' ובדברי. יא, די שאלה איז אזוי, ס'איז דא אנדערע מנהגים לגבי צו מ'זאגט לאימתי משבחין ואומרים, צו מהר"ץ החיים ווי ער זאגט לאימתי משבחין ואומרים, ובדברי קדשך כתוב לאמור, זאגט ער אזוי אז ס'איז דא וואס זיי זאגן אז ס'איז יא א חלק, ס'איז דא וואס נישט, ס'איז טאקע דא צוויי מנהגים בדבר. אלא שותקין, נאר וואס דארף מען טון, מען דארף זיך צוהערן, נקדישך מוז מען זיך צוהערן. ויש מקילין, יעצט קומט מען צו צו אונזער מנהג. ויש מקילין שיוכל לומר עם השליח ציבור, דאס הייסט, לויט די איז וואס דער חזן זאגט עס הייסט נישט אז ער זאגט עס ביחידות, און ער איז דער וואס ער זאגט עס, מען מעג עס מיטזאגן אין א ריצה פון נקדישך, עס פאסירט גארנישט. ער זאגט והמנהג הנכון כמו שכתב השולחן ערוך, אז מען זאל עס נישט זאגן, כי עמו נמשכו האחרונים וכן נהג הגר"א, אז מען זאל נישט זאגן נקדישך, ומכל מקום המנהג בימינו שאומרים הכל גם כן נקדש. יא. ווייטער זאגט, און מיר ווייסן אז אזוי פירן מיר זיך, בשבת אומרים כדבר האמור בקמץ, דאס הייסט, וואס הייסט כדבר האמור בקמץ, א קמץ אונטער דעם ה' האמור, און נישט א סגול, נישט האמור אדער האמור, ויראה שליח ציבור לס א, זאגט ער דא ווייטער אזוי, ויראה שליח ציבור לסיים לעומתם משבחין ואומרים, און ער זאל ענדיגן ובדברי קדשך לאמור, קודם שיתחילו הכל ברוך וימלוך, כן כתב המגן אברהם בשם הספר חסידים. וואס מיינט ער צו זאגן מיט דעם? רצונו לומר, שלא ימשוך השליח ציבור כל כך באמירתו לעומתם ובדברי, כדי שלא יתחילו הכל ברוך כבוד וכו' וכן ימלוך קודם שיסיים. אז ער צעגאגלט זיך און די עולם גייט מיט א קצב א אנדערע הייבן זיי אן די קומענדיגע שטיקל פאר ער גיבט א ענדיג צו. איז זאג לעומתם משבחין ואומרים געגאנגען אז עס קומט אויס אז זיי הייבן אן זאגן די ברוך כבוד ווען דו ענדיגסט. והוא הדין לקדש ולברך ולכל דבר שאומרים אחר שליח ציבור או אחר המברך אפילו עס איז נישטא קיין מנין איינער זאגט די אנדערע ענטפערט לא ימשוך השליח ציבור או המברך בסופו צי נישט די לעצטע ווארט ווייל דעמאלטס קומט אויס אז כדי שלא יענו הכל אחריו קודם שיסיים ויהיה זה כעין אמן חטופה לעיל בסימן קכ"ד סעיף ח' אז דאס הייסט אמן חטופה. מהרי"ל כשאמר ברוך וימלוך היה כורע וזוקף בשם, אבל לא מצינו ראיה לזה, אזוי שטייט אין דרכי משה, על כן לא נהגו כן כהיום. יא, יעצט דא איז געשטאנען אין מחבר אז די עולם ענטפערט קדוש, זאגט ער ויחיד שאמר קדוש קדוש קדוש. ועדיין השליח ציבור היה בביקורו זה אל זה, יש אומרים דלא יצא, דאס הייסט איינער וואס איז געגאנגען פרי, און ער האט אריינגעכאפט צו זאגן קדוש קדוש קדוש, אנדערע זאגן אז ער האט נישט יוצא געווען, און אויב ער האט נישט יוצא געווען, דארף ער מיטהערן עפעס א אנדערע קדושה, ווייל יעדער איד דארף הערן קדושה, וצריך לענות פעם אחרת. ס'הייסט, פעם אחרת מיינט יעצט, ער קען עס איבערזאגן יעצט אויב ער כאפט זיך, ער קען עס יעצט אריין צוזאמען מיט די עולם. והטעם פשוט. וואס איז די סיבה? דצריך לענות בעשרה כאחד. דאס איז די גאנצע נקודה אז עס זאל נישט זיין פחות מעשרה. און ער האט עס געזאגט אליין. וכן יש ליזהר גם כן שלא יאחר לומר את הקדושה אחר הכל. ווייל מען דארף עס זאגן צוזאמען. ויש ליזהר בכל זה בעת אמירת הפיוט, שכשראה הציבור מתחיל לומר קדוש קדוש קדוש, תיכף יפסק באמצע. אז ער איז נאך פארנומען זאגן די קליינע אותיות, איז די קדוש מוזטו זיכער מאכן צו זאגן צוזאמען צוזאמען מיט דעם עולם. עד כאן.